I došli u novu epizodu, tačnije u drugu sezonu. U drugu sezonu Minecraft Pocket Edition preživljavanja, ne znam zašto nema skin, ali nema veze, idemo igrati kuću. Znači, rekao sam da ću sagraditi krov i započeo sam malo, ali nema veze, idemo mi. Ok. Ok, oprostite zbog čudnih efekata zvukova vani. Ok, to je to od krova. Šta bi sad mogu da ispešamo ovaj iron? Oprostite, ali preživljavanje kasni 2 dana. Oprostite što kasni. Ali nema veze. Idemo mi to fino nadoknaditi. O, šta je ovo? Ok, sam trenutak gdje se neki bug. Ok, ali snatrag zbagala mi se igrica malo, ali nema veze. Idemo. Idemo probati naći kokoške. Moramo nabaviti kremena. Nabaviti kremena moramo i kokoške za pero. Da napravimo strijele, da iskoristimo luk onaj. Ok. Evo ga šljunak. Tu možemo... Vidimo iron dolje, tako da idemo ga iskopati. Ne. Koji sam ja noob. Gdje nam je pickaxe? A morat ćemo novi napraviti. Stvarno. Ok, ljudi, sam trenutno. Ok, moramo se potruditi da što manje uzimamo stare iz česta. Tako da. Idemo mi. Ok, idem da prespavam. Ne. Ok. Gdje smo sad bili vidjeli? Evo gdje je bio.
Sam ga to vidio tamo. Okej. Evo ga. Okej, idemo dalje. Wow, nisam otišao po torčeve. Hajdemo se vratiti po torčeve. O, evo ga. Još irona imamo. Kako da se popne? Okej. Okej, ova će upast u lavu. Neće. Okej. Ovo je bilo sad lako. Našao sam ugar što imam sreće. Sad možemo kraftati torčac. Idemo šljunak nam treba. Okej. To. Okej, sam trenutak. Okej, evo ga, sve sam napravila. Okej, opet moram pauzirati. Okej, evo nas natrag. Došlo je do malih poteškoća. Samo malo da se načisti. Okej. Idemo. Čini mi se da je ovdje neka ruda. To je to, više nema kola. Ajde. Idemo uzeti lavu. Idemo da uzmemo lavu odavde. Ko će znati, možda nam zatreba nekad. Možda nam zatreba nekad, da. Ajde. Okej. Idemo. Pazi. To. Ha, evo. Okej, idemo.
Ok. Idemo sada, uzmemo lavu. Moramo da se popnemo. Ok, ovo je lava dosta, valjda. Ne znam. Ok. Ok. Ne. Wow, uzeli smo wow. Idemo. Gore. Imamo i lava bucket. Ima to slime. Ima slime. Da li možemo nešto sa slime? Lijep. 5 komada. Ok. 38 irona. Možemo biti full. Neću napraviti armor odmah. 3 bloka. Mogu 4. Mogu animal craftati. Ne znam baš. Aj, nećemo ga craftati. Možemo rail craftati. Stick. Evo imamo achievement da napravimo. Okej. On rail, okej. 500 metara. Dobro. Okej, ajde to. Okej, craftamo. Okej. Ha, dosta za sad. Ok.
idemo prespavati. I u sljedećoj epizodi ćemo napraviti tu prugu. Ok, to bilo to od ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ako je, ostavite like, share, subscribe, komentar i to bilo to. Pozdrav.